Mae yna lwyth o gynrychiadwch i'w cael yn siopa'r stryd fawr, felly sut yn y byd mae penderfynu pa reid i'r gorau? Wythnos yma bydd Fion, Jess a Iona yn profi cynnyrch Frizz Gwallt, ond yn y ffordd mwyaf eithafol, mewn stafell stêm. Bydd Fion yn profi poker straight gan Lee Stafford. Fe gennau ffydd yn y cynnyrch yma. Dwi'n defnyddio pethau Lee Stafford a dwi'n meddwl bydd yn gweithio. A mae'n gwallt i'n eitha frizzy heddiw, felly dwi'n meddwl bod wedi angen o. Os bydd fy cynnyrch chi'n ennill, na i fydd allan i brynu fo'n syth a byddai'n defnyddio fo. Mi fydd Iona yn profi 3-day straight gan John Frieda. Mae'r cynnyrch yn honni i fod o'n cadw'ch gwallt yn syth am 3 diwrnod. Gobeithio fydd hyn yn gweithio achos bod o'n edrych yn dramatic iawn. Dwi'n defnyddio John Frieda i oleuo fy ngwallt, felly mae gennym fi ffydd yn y cynnyrch yma. A cynnyrch Jess, Frizz Shine Serum gan Mark Hill. Dwi ddim yn defnyddio unrhyw cynnyrch Frizz, ond gobeithio fydd o'n safio llawer o amser ar ôl golchi fy ngwallt. Weithiau mae'n anodd credu beth maen nhw'n deud ar y bocs a fydd yr arbrawf yma yn profi os maen nhw'n deud y gwir neu ddim. Y cam cyntaf, rhoi'r cynnyrch ymlaen. A'r argraff gyntaf? Mae'n teimlo'n weird a dwylo. Sticky? Ie. Mae fi'n teimlo really cool o fresh. Mae fi dal lot o neis. Ie. Y tri yn edrych yn addalw felly, ond amser a ddengis. Mae pob merch yn gwybod fod stêm yn hunllef i greu gwallt frizzy. Felly sut olwg fydd arnyn nhw hanner ffordd drwy'r arbrawf? Dwi wedi bod mewn yn y steam room am tua 5 munud rwan. Dwi'n eitha hapus efo fo hyd yn hyn. Mae o'n soft, ond dwi'n meddwl fydd o'n mynd yn waith a bod amser yn mynd ymlaen. Dwi'n meddwl bod y cynnyrch yma'n gweithio fo'r dda, dwi'n syth iawn. Mae'n dal yn teimlo'n feddal ac yn syth, felly dwi'n eitha hapus. Y canlyniad terfynol nes ymlaen. 3 tip i osgoi Frizz Gwallt. Ceisiwch osgoi defnyddio sychwr gwallt, ond os oes wir angen, pwyntiwch y chwythwr am ei lawr. Rhif 2. Peidiwch â brwsio'r gwallt pan fod yn wlyb. Mae brwsio yn achosi'r gwallt dorri. Ac yn ola, peidiwch â rwbio'r gwallt gyda thywel. Mae hyn yn achosi ffrithiant sy'n creu frizz. Tips eitha da fi sy'n yma. Oi, cheeky. Ond rwan, y canlyniad. Ar ôl yr arbrawf, dwi'n meddwl bod y cynnyrch yma'n dda iawn. Mae fy ngwallt i teimlo'n feddal iawn, ac bod o ddim mor syth am yn deud, dwi'n meddwl sy'n hawdd i sychio, a dio ddim yn frizzy. Dwi'n eitha hapus gyda hwn, bod fi ddim mor hapus ag yn ei hanner ffordd trwad. Mae gwallt fi'n chydig bach yn wavy, mae'n teimlo'n stichiach yn drwm. Roedd hyn yn anghyfforddus i ffrwy ymlaen, oherwydd roedd wneud y gwallt teimlo chydig bach yn greasy. Ond ar ôl sychio, roedd yn teimlo'n meddal, un Fion sy'n ennill, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl da ni'n cytuno un fi sy'n ennill. Mae'n oglen neis, hawdd i ddefnyddio, ac do'n ni'n angen defnyddio lot ohono fo chwaith. Yr enillydd fis yma felly, Poker Straight gan Lee Stafford.